Junta, building better Africa. Hello, Comrade Ntanyiwa. Ndati ndikufotokozereni nkhani ya chairman wansika wansusu ngati amene amayimira kuno kumpoto ife mavenda. Kunena kuti chairman yu alibe kumva kupweteka kwenikweni ndi chifukwa chake wazimbaisa mademo. Iyeyo amaendera kuti basi anafikapo pa moyo wake chifukwa site ya Nzuzu inampasa toilet, amatolera timachenji ta toilet komanso amagulisa mpira ndi zina zotero. Ndiye kupweteka kwa transport kapena shilingi mmene ikugwera sakudziwa, ndiponso alibe nazo ntchito. Mwauzeso achimwene chekalindo kumene aliko tsiku la lero kunena kuti asadabwe ndi kulepheretsedwa kwa mademo. Chairman alibe problemu zaziwa zakupweteka kupita kulilongo kaoda kaunjika eyetu achimwene. Ndiye mwafotokozera mmene zilili kunena kuti machairman ambiri mukaona akupanga ukhuruku ntchito zawo ndi zimenezo. Amakhala ali station samayenda ayi sapita kuoda. Ndiye amaona kuti china chilichonse kwa iwo chinakwana, koma akupweteka azinzawo amene amapita kukyera, amapita kumbeya, amapita ku Dar es Salaam, amapita ku Tunduma. Panopa anzatu ku Tanzania akudandaula kuti kodi chikuchitika ndi chani ku Malawi. Ndiye nazayanga pa phone kunena kuti jamani, poleni sana huku Malawi tulivyoathirika na nyie mmeathirika. Biashara itakuwa ngumu zaidi mpaka tumtoe huyu rais Chakwera, sio mwanauchumi. Yani kuendesha serikali imemshinda. Uchumi hajui chochote rais wetu, ni kama yani hajasomea uchumi. Kwa hiyo hapo Kyela, mzee Ndemba, mujihadhari kweli, katika maisha ya biashara yatakuwa magumu, na huko Tunduma wa Malawi watapotea kweli kweli kufikia hapo tutakapomtoa rais Chakwera. Na hapo Mbeya hivyo hivyo ndimene na uzira atuchonchotu pa Kiswahili wauza kuti tili ndi president amene sali economist. Ndiye tili mavuto na oso ali mavuto anzatu a Tanzania. Ndiye machairman wawa wa Comrade mukaona akuzembazemba akapeza kaya ndika 500,000 kaya 1 million akumaona ngati apeza 100 million. Koma ni mavuto kupanga mademo, sikutuma anthu kuti akachole zinthu, koma timakhala kuti tikuonesa zopweteka zathu. Mulungu awakhululukire achairman amunzuzu amavenda, komanso mavenda anonse amunzuzu ngati amene matimira kuno kumpoto. Chairman amene akuyenera achosedwe pa udindopo ndithu. Ndiye Comrade ngani ndi imene yoyo mutimve bwinobwino zikomo. Amalawi tikamanena kuti zinthu zikuvuta be, munasangalala padzana kaya munamva kashilingi kanakwera kaya dola inatani. Mene tikunena pano lero kampani ya Sobo Southern Bottlers kapena kuti Coca-Cola akweza mitengo. Sobo wa orange squash ujayo azigulisidwa ndi 11,000, tizimukula pa 11,000 kuchoka pa 8,000. Mu December anakweza zakumwazo, lero dzulo alengeza kuti lero zikwera. Ndiye Malawi tikamayankhula kunena kuti Chakwera za economy mulibe, palibe chimene akudziwa. Ali bize kukumana ndi mafumu maloti aonjezere miswahara zaonjezera, koma kumangu aitana mafumu kumauza zinthu zoti chitukuko sana pange. Monga kuno kumpoto ni manyazi chabe kwaitana mafumu, kulibe chitukuko chimene angaroze Chakwera. Ndiye Malawi samarani. Komanso inu apa ntchito mulibe, machairman anu ali patsogolo, akuluakulu anu ndi makhuruku. 20% akufuna aivomereze, koma ndi moyo mmene ulili sikugwirizana. Tiyeni tigwirizane Malawi pa
16 September pano tiyike zipani za opposition ndi zimene zili kumbuyo kwangaku. Zipani za opposition Comrade Ntanyiwa, Boni Kalindo, Pastor Shumba, Emmanuel Lea Makatani, Beni Longwe, tiyani tauzise anthu wa mizi akuna mizido akuti apasidwa ngongole ndi MCP akupereka ma ID njira yola kuika kwambiri. Please Amalawi wabale wani lekani kupereka ma ID kwa wantu wa MCP. Ni vieni chomene vindaye vuwemi mubisenge 40 pa 16 September sindani warongozi chakwela fumepo. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Matores, ética, vindo de Matores. Apagamiento, vale. Matores, Matores. Sí. Sí. That's now over. I want to leave you. I don't care about that. All right? Don't tell me that. Don't insult my intelligence. Babana, don't insult my intelligence. This is bad. If you are Malawian, just keep quiet. All right? Okay. I said, just take it. Look, let's take for the girl. I put it. Don't let me get out. I'm not going to see you. No. This man now, when the trial was coming here, we took videos. We were with the videos. So don't lie to me. Club Junta, building better Africa.